Tere, siin TeamTech HD. See on siis meil juba 25 subscriber eri. Suur saavut sellegi. Et täna siis on meie kanali esimene challenge. Tabasco challenge. Just tõi, et äkki läheb kallad Tabasco välja. Mainisin ette ära kohe, et kui tuleb 50 subscriberit, siis tuleb uus challenge. See on nagu teie meele lahutustäi, et kui te rohkem subscribereid, seda rohkem challenge'id, et järgmine siis juba 75 pealt, et me on inimesed, me ei suuda nii mõni tihedalt nii teha, et... Sõike väga ilus, vaadake. Hästi ilus. Sõike väike naerats ka. Tuli hästi kena, sõike. Meil on siis koka peale jooviks siin. Siin on minu koka, siin on Lümmeli koka. Jah, väga huvitav jällegi. 3, 2, 1, läks! Mis ära sinu on? Üks minut on vastupidamise aeg. Vastus pisane silmas. Hästi maitse oli sõike. Kuulge end sekundid. Tahab suust välja hüppata. Tahab küll. Päris kaugele lausub. See oli väga lõpus praegu. Pisar on silmas, plullu. Ja minut on täis, võite peale jooki võtta. Võtame siis peale jooki. Terviseks. On hea. Nii hea. Keel on apotsad kohe. Kaasid. Lihtsalt puhtelt alla reistetud. Ovanust. Kuulit, nüüd hakkab jälle hulluks minema. Pisa filmu. Tule see koka oli kalbuis natuke. Ja tähes sellega me lõpetame, siin oli TeamTech HD, pange loomulikult subscribe, kuna järgmine challenge tuleb 50 subscriberi pealt, nii et olge mõnusad ja näeme siis juba järgmistes videodes ja challenge'ides, nägemist!